Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Биягъы бизни студияда Джуккаланы Умарны уланы Биберт келиб турады. Бюгюн, бу джол джырланы юсюнден ушакъ бла этейик Биберт бла. Биберт, ассаламу алейкум. Сиз сахнагъа чыкъгъынчынга дери башха ишле бла да ишлей келгенсиз, алай ишлей тургъан заманда да джырлай-джырлай тура болур эдигиз сахнагъа чыкъмакълыкъгъа. Не заманда джырлаб тебрегенсиз? Аны юсюнден бир-эки сёз бир айтсагъыз. Алейкум ассалам, къарнашым. Мен джырны сейирсиниб, джыргъа эсим бёлюннген сагъатда 1947-чи джылда 10 джыл болгъан джаш болуб, мен эм биринчи джырны эшитгеним, Василий Иванович Чапаев джырлагъан эди, «Чёрный ворон» деб. Мен ол «Чёрный ворон» деген джырны ол джырлаб бошады да, мен кесим арлакъгъа кетиб, кесим сора точно анча джырлагъан этдим. Бир куплетин да къоймайын. Аллай заманым бар эди, 100 куплет джырласанг да, мен аны алгъан этерик эм. Бусагъатда айта-айта безиб, джукъ ангылаялмайма. Кёб асыры немеден. Ол себебден бизни породабызда барды джырлагъан, бизни атаулубузда барды ол джырлагъан. Сёз ючюн, мени къарт анам Айбазланы Идрисни къызыды. Аны эжиу этген ауазы ма къулагъымда турады. Былай къылдан энишге айтхан болур эди, ол эжиуню ма алай эте эди, алай ариучукъ эте эди. Аллай ариучукъ айта эди. Бизге джырны пахмуну келгени къарт анамданды. Айбазланы къызларынданды. Сора келин келтириб, къыз чыгъарыб, киеу чакъырыб, аллай затыбыз болуб, къарт анам сау сагъатда джыйыннга ашарыкъ берлигилерин бериб, энди бошалды деген сагъатда, былай олтуругъуз, джашларым, къызларым деб, тёгерегине джыйыб, сен джырла деб, аны джырлатыб, сен джырла деб, кёзюуюн анга бериб, кеси эжиу этиб, къалгъанлагъа да эжиу этдириб, алай время проводить этиб, къонакъла кетгенден сора чачылыб алай джатыб джукълай эдик биз барыбыз да. Ол себебден айтханым, джырны сен биягъында бир айтдынг. Мен кесим джангыз городда бир минутну да тохтамай джаякъларым джырлагъанлай турама. Кеси аллыма. Почему? Потому что я увлечён. Ма эртденбла былай уяннганлайыма, орнумда тургъанлайыма, мен кое-что повторять этеме. Кеси аллыма. В уме. Макъамы бла, причём макъамын айт, эшитдирмегенликге ол макъам бла. Сора, конечно, мен аллай аламат ма къудуретме деб тюйюлме. Мен аламат къудурет заманымы сен кёрсенг, сен бек аман уллу тейри тамашагъа къаллыкъ эдинг. Мен никогда бир джангызын, единственный мен джаратхан джырчыла, единственный мен джаратхан джырчыла Рашид Бейбутов деб, неме, азербайджанлы бар эди. Ол первый очередьде эди. Бир да ариу джырлай эди ол. Экинчиси, неме, ол азербайджанлыны аты не эди? Тукъуму. Магомаев. Муслим Магомаев. Аны джаратханма. Ючюнчюсю Полат Бюлбюл огълу. Сёз ючюн, ол, мен «Татаркъанны» фонограмма этдирликме, потому что бир заман уллу, узунду да, аны неме эте. Сора анга мен ещё сабий сагъатымда, джаш заманымда да эшитгенме «Татаркъанны» джырын. Бери келгенден сора мени атамы тенглери Гаджаланы Азаматгерий, Джумукъулу Хызыр Текеледен, Астелу Идрис Биджиледен, Ханукъолу Хызыр Байрамукъладан. В общем, ала сегиз джаш болгъанла. Ол сегиз джаш да бирге айланнганла, тойлада да, неде да бирге аланы, их ждали, как бир затланы сагъыннганча, аллай эслерине тюшюрюб, келечийиб, тойгъа келирсиз деб тилеб, алай элтиб тургъанла Терезеден башлаб бери районнга. Сора аланы не ючюн айтама мен? Никогда унутмагъыз. Сиз неме кюрешсегиз да, не орус болаллыкъ тюйюлсюз, не орман болаллыкъ тюйюлсюз. Сиз кесигизни миллетигизни сыйыгъызны тутуб, кесигизни миллетигизни кётюрсегиз, сизден насыблы миллет боллукъ тюйюлдю. Къалай джырла болалла дейсиз сиз? Кюй болады, къууанч болады, эски джырла болалла. О, эски джырла, къууанч джырла. Ишлеген, колхоз джырла. Колхоз джырла, сюймеклик джырла. Алагъа не дейле? Инарла? Инарла дейле, хо, анга. Мен ийнар айта турама, тенглерим, ийнарла тюйюлдю назмула. Сен джалынмасанг, мен нек джалынама, сени кибиклерим азмылла, дейди. Олтуруб а сагъыш этиб а къарасам, бир кёб ишле тюшеди эсиме. Сен джалынмасанг, мен нек джалынама, сени кибикле... Угъай. Олтуруб да сагъышын этиб къарасам, бир кёб ишле тюшеди эсиме. Сен да сюймейме деб алай айтсанг, мен да ишеклиме кесиме. Мен ийнар айта турама, тенглерим, ийнарла тюйюлдю назмула. Сен да джалынмасанг, мен нек джалынама, сени уа кибиклерим азмылла. Биберт, бу энди барын да джырлаб бараллыкъ тюлбюз, бизни заманыбыз джетерик тюлдю. Келигиз энди эски джырдан, къайсыны болса да, Татаркъан да эски джырланы бири болур. Аны кичигин айтайым да. Хо, хо, ма алай. Джауумла, джауанла, тау джалпакълагъа, кёллеге, ай, алай а кёллеге къуугъун келгенди Къарачайда эллеге. Ныхытны башында сюеледиле юч къурукъ. Ай, алай а юч къурукъ, дуу таягъындан чыкъды ачы къуугъун къычырыкъ. Ай, алай а къычырыкъ, бир къаууму джетди Къарачайгъа ычхыныб, деб. Къызылбекле деб абхазлылагъа айталла. Аланы бекле тутханла бизге. Сора андан аны ортасында да бир куплетин айтайым. Ортасындан. Дуут джалпагъын Къызылбек аскер алгъанды. Ай, алай а алгъанды. Домалай ол знаменитый конокрад болгъанды ол. Аны джырында алай айтады. Эртделеден бери да мен Къарачайгъа кирмеучем. Байлагъа болмаса да, мен джарлылагъа тиймеучем. Къапхынланы да мен 100-ден азын сюрмеучем. Къапхынланы да бир бёлюб-бёлюб а сюрюучем, дейди. Вагонлагъа джыйыб да Армавирге ийиучем. Ол Армавирде да бир гиназ кибик джюрюгем. Мен тура эдим да бу къонакъ юйде олтуруб, столуму юсюнде сыйлы ичкиледен толтуруб, дейди. Сау болур сагъатда апендилик этиб тура эди Первомайскийни берги межгитинде. Ахмат деб барды. Ахматны тукъуму ким эди, Аллах ючюн? Ол Ахмат айтды: «Бийберт, сеннге сейир зат кёргюзейим», — деди да, экибиз да атлыла болуб, энгишге келе турабыз юйге, малчылабыз. Ол башха къошдады, мен башха къошдама. Сора экибиз да бирге: «Кел, мен сеннге сейир зат кёргюзейим», — деди да, былай джолдан онг джанына бурулду да, тебиреди былай. Бардыкъ. Бардыкъ да, ма былай, ма бу трафаретча. Аллай бир мазалы ышхылды, джабыб тура былай, ёзеннге ары айланыб. Былай келди да, сора: Барды да, сора шыкылдыны ма былай этди да эки джанына. Къара, деди да. Анда выступ. Ну, конечно, ма ол немени, ол трафарет чакълы бирини ма былайдан аллай бир ма быллай кенглиги болгъан, аллай бир узун къая ары чыгъып турады. Тюбю пропастьды. Теренди. Ма ол шыкылдыны ма былай этгендиле да, этип. Сора ма былай, ма былай таяндырып кетгенле ёлюкню, домалайны ёлюгюн. Сора аны джыры обязательно, аны да джырламай къоярыкъ тюйюлме, бир да залим джырды. Сора аны къаргъала да ашагъалла, къундузла да ашагъалла, кёзлери, къуру скелети къалгъан, короче говоря. Сора домалай болгъанын билир ючюн, орус тос къатыны болгъан Нарсанада. Ол тос къатынны алып келгенди да, шымбаулары, серебряный шымбаула. Ол сагъатда голенищаланы шымла дегенле да бизде, чабыр бла кийгендиле. Ол шымбауларындан таныгъанды орус къатыны. Это домалай дегенди да. А там скелет всего-навсего. Аны алып, алайдан асырагъан болурла. Меннге ма ол выступну Ахмат кёргюзген эди меннге. Ол кеси да бир да бир аламат адамды Ахмат, былай бир. Къалайдады ол выступ? Ма выступ, ол Эмиркъа ёзенни тупигине чыкъсанг, ма былай чыкъгъанлайынга. Бу джанындан да кёрлюк тюйюлсе, бу джанындан да кёрлюк тюйюлсе. Ол къайдады ол ёзен? Эмиркъа ёзен. Медовый водопадха баргъанмыса, андан прям ёрге барып тирелсенг башына, ма ол да Эмиркъа ёзен деген. Ангыладынгмы? Случайно алайтын ётгенинг болса, къайт да бир къара алайгъа. Ма былай эт да шыкылдыны, шыкылды туруп турады алкъын. Вот, сора алайдан алгъан болурла, энди сюеклерин асырагъан болурла. Бир да сейир, бир да ариу джырды, кеси да залим джырды. Биберт, джырланы юсюнден энтда джангыдан сёлешген темабызгъа, сёзюбюзге къайта-къайта барлыкъма мен. Бурун джырла энди тарихни да кёргюзгендиле, къалай болгъанды, джаугъа чапхандыламы, джау бери чапханмыды, сюймеклиги болгъанын да кёргюзгенди, сора ол кюй дегенде ёлген адамына къыйналып, къаллай адам болгъанын кёргюзген этгенди. Бюгюнлюкде энди сахнагъа чыгъып джырлагъанла бардыла къауум адам, ала энди кёбюсю башха затны юсюнден, тарихни юсюнден джырлагъан азды. Кёбюсю сюймекликми джырлайды, ата джуртуна сюймеклигини юсюнден айтады. Сизни джырла нени юсюндендиле? Къаллай джырларыгъыз бар сизни? Мени, ма сен айтхан немеледен мени барысындан да барды джырларым. Барысындан да барды, хапарым да барды. 100% болмагъанлыкъгъа, приблизительно бир 60 процентин, омакъланмай айтсам, 60 процентин билеме мен, биреу билгенни. Ма бу къарачай миллетде. Схауатчы Хасанбий деген бир джырны бир джырлайым. Ол да бек интересный кюйлени бириди. Кюйдю ол. Кюйдю. Ой, Нарсанала джанадыла дейле электрический фонарьла. Сени ёлгенинги эшитселе, Хасанбий, орус да къатынла джыларла. Сен да Нарсанагъа баргъан эдинг, Хасанбий, Черномор бугъаны сатаргъа. Сиз да, тенглерим, иеча болмагъыз бир киши юйюнде джатаргъа. Черномор бугъаны сатхан эдинг, Хасанбий, 500 сом богъанды ахчасы. Мурдар Къошунбийде табылгъанды дейле беш да сому бла бочхасы. Тамада эгечинг, ол ариу Шерима, ол да джоухар чачын эшеди. Къошунбий такъгъан ол да къара къама къабыргъаларымы тешеди. Аны ёлтюрюп, 5 сом бла немесинден къалгъанын джойгъан болур. Анга этилген джырды ма бу джыр, Хасанбий дегенни. Биберт эгизлеге аталгъан деб да кюйю бар дейле. Ол кимге аталыб этилгенди ол кюй? Ол Ёртенлени Элмырза деб болгъанды. Мыхалда джашагъандыла. Аны эки эгиз джашы болгъанды, Хаджи-Ахмат бла Хаджи-Махмут деб. Мени атам этгенди анга ма ол кюйню. Аны мен беш куплетин анамдан эшитгенме. А беш куплетин энди артда, неме этсем айтыргъа, алты куплетин кесим къошханма. Ишлене да келиб а, битиб да баралла сора, Мыхалда элини уа юйлери. Сиз да тынгылагъыз, мен сизге айтайым джарлы эгизлени кюйлерин. Сиз да чыкъгъан эдигиз Мыхалда элинден, Хуштуну ёзенин а кёрюрге. Джаратхан Аллах да буюргъан кёрейим, Хушту ёзенинде ёлюрге. Хушту ёзенине да сиз да энерге, сизни аллыгъызгъа уа турдула. Бир хатер салмайын, итден туугъан ит мурдарла, сизни бир хатерсиз урдула, дей. Ой, къызыл аяла къандан а толгъан сора, Хуштуну ёзенини ташлары бир-бири къатында сын болуб джаталла, джарлы Элмырзаны джашлары. Ой, къызыл аяла къандан а толгъан, Хушту ёзенини уа джоллары. Шыбыла да тийиб, артлары бла тюшге эди алан ургъанланы къоллары. Хушту ёзенини ёрге кетиб барад, Хушту ёзенини уа джыланы. Кёзюгюз да къыйыб а, ай, къалай сойдугъуз а сора, ма къызла кибик быланы. Ой, Хаджи-Ахматым а харип, ол алай джатады, Хуштуну къауданын къызартып. Хаджи-Махмут да ма алай джатады, ол ариу санларын узатып. Ма бу къыйынлыкълада, ай, джаугъандан башлап а сора, мен не ышармайма уа кюлмейме. Ой, Хаджи-Ахматым да, Хаджи да Махмутум, къайсынга джыларгъа билмейме. Ой, эгиз къарнашла да ма алай джаталла, джаным, Хуштуну ёзенине къан этип. Экисин да бирге уа ма алып келелле, ой, ёгюз арбагъа сал этип. Эгечигиз а, бийче, ол сизге алай джылайды, не арымайын а талмайын. Элмырза юйдегинги артымы болуп а къалды, бир ат айтдырлыгъынг къалмайын. Ой, Джыламукъда суула да Жууп таягъанла атагъыз Элмырзаны уа сакъалын. Бир Аллах болмаса, киши да билмейди бу жарлы жашланы хапарын. Сау болугъуз. Сау болугъуз сиз, Аллах разы болсун. Бийберт, къысхасы бла, ол эгизле бла не болуп къалды? Аны бир хапарын бир айтсагъыз, биле эсегиз. Эгизлени хапарлары ол алайды. Ала бир да ариу жашла болгъанла. Сюекли жашла, ариу жашла. Сора залим жашла болгъанла, жигит жашла болгъанла. Востокчула мыхалчыланы артын этейик деп тебирегенлеринде, андан экиси мыхал айырдан бери иймегендиле бютеу абазалыларыны бери территорияларына. Аллай кючлю жашла болгъанла. Сора къайда да юлюшлерин алгъан, субай ёсген, ариу жашла, иги жашла, дунияда хапарлары болгъан жашла болуп тургъанларын неме этип, большевикле келип ёлтюргендиле деп, атын алайгъа чыгъаргъанла. Ансы ма бусагъатда мен уже аны сора кетгенимде билдим, къарачайлыла ёлтюргендиле экисин да. Къарачайлыла? Къарачайлыла. А ким, нек, неге деп? Энди кимни айтыргъа правам жокъ. А не заман эди ол, жыллары? В 18-м году. Жыллары уа ненча эди аланы, жаш? Им тоже по 18 лет было. Жигитли эдиле дейсиз. О, аллай жигит жашла болгъанла. Энди Аллах рахмат этсин. Амин Аллах, амин Аллах, амин Аллах. Бийберт, энди бериуюбюзню ахырына былай бир энди кёлюбюзню иги этерча, къараучуланы да, былай жарыкъ жырны бир жырласанг, Аллах разы болсун. Сюймеклигими мен къалай айтайым, кёзлеринге къарап уялмай. Мен да сени таба жыгъыллыкъ болурма, къуругъан санларымы тыялмай. Сюймеклик ауруу, ол да сан ауруу, сау да санларыма сапланып. Кёлюн а, жюрегин бир да сёндюрюр эд, аны баууруна къапланып. Жамагъат, сизге тилегим барды, барыгъызгъа да, бютеу Гитче Къарачай районнга къой эсенг, бютеу миллетибизге. Келигиз, ма мени бир неме жазгъан жырым барды. Къойчуланы профессор, доктор исторических наук, профессор Койчуев Аскербий Дагирович деп. Ма анда ол жырда айтады барысын да мен айтырыкъланы, аны къачан болса да сценада мен сизге бир эшитдирирме, Аллах айтса, узаймай. Ну, бусагъатда миллетибиз, бир-биригизге бир кесек иги болугъуз. Тилигизни, тинигизни, адетигизни, намысыгъызны сакълагъыз. Биреу къайда эсе бир зат айтады деп, аны сюрюп айланмагъыз. Бир-биригизге болушугъуз. Жарлылагъа болушугъуз, къарыусузлагъа болушугъуз, онгсузлагъа болушугъуз. Бюгюн бирини къарны тояды деп, кесигизни бурнугъузну ёрге тутуп айланмагъыз да, былай кесигизден жарлылагъа да, былай тёгерегигизге да бир къарай туругъуз. Экинчиси, Аллаху Таала, Аллах, не къыйынлыкъларындан да, не аманлыкъларындан да сен сакъла, ашхылыкъ бла сен жокъла, уллу Аллах, миллетибизни барысын да. Жашасын, жашнасын, дунияны башына айтылсын къарачай халкъыбызны адеби да, намысы да. Иги болугъуз бир-биригизге, тутугъуз бир-биригизни, бир-биригизни сюйюгюз. Аман, къара сабан сюрмегиз, ол не айланады демегиз. Ол да кесини башына, акъылына кёре бир зат эте айланады, харип ансы къутуруп айланмайды. Сиз да ма анга кёре атлагъыз, иги жанларымча, сёкмегиз бир-биригизни, ызындан къара сабанла сюрмегиз. Аны орнуна былай бир ариу сёз айтсагъыз, татлы сёз айтсагъыз, уллу Аллахны аллында да бет жарыкълы боллукъсуз. Аллах разы болсун, сау болугъуз, эсен болугъуз, тутхан ишигизден Аллах къууандырсын. Бийберт, Аллах разы болсун, сау болугъуз бизге келгенигизге, жырлагъаныгъызгъа. Багъалы жамагъат, бюгюн бизге студиягъа келип къууандыргъан, бизге хапар айтхан, жырлагъан Жуккаланы Умарны уланы Бийберт болгъанды. Аллах разы болсун. Энтда келир бериулеге сау-эсен жетейик. Амин Аллах, амин Аллах, амин Аллах. Мен Айша ханым да файтоннга, сен къобуз согъа, чайкъала. Эй, сени джанынгда кесим барлыкъма, соргъаннга джууаб да къайтарам.